Башкорт халкының тарихын китапта гына түгел, киноларда ла күреп була. Өр-яңа фильм «Шагыйрь көндәлеге» һеҙҙе ҙур экранда көтә. Яңыраҡ Өфөнөң Родина кинотеатрында был фильмдың ябыҡ премьераһы күрһәтелде. Беҙ ҙә был саранан ситтә тороп ҡала алманыҡ. «Шағир көндәлеге» фильмы Башҡортостандың халыҡ шағиры Рами Ғариповтың тормошона, ижадына бағышланған һәм 90 йыллыҡ юбилей уңайынан төшөрөлгән. Шуны ла әйтеп үтер кәрәк, кино Бабич һәм Беренсе Республика фильмдарының дауамы булып тора. Көндәлек яҙыу минең ғәҙәтемә ингән. Бына нисәмә йылдар мин көндәлек алып барам. Кем белә, бәлки уны мин йәшәүҙән туҡтағансы ла дауам итермен. Человек, у которого нет молодости души, писателем стать не может. Писатель тот, кто постоянно всему удивляется, находит что-то новое. Был фильмды төшөрөүгә күп кешеләр көс һалған. Картинаның режиссеры Булат Йосопов. Булат ағай, Рами Ғарипов һеҙҙең өсөн кем ул? Ну, прежде всего, Рами Гарипов – это яркий представитель культуры в нашей республике, и он был действительно, как скажем, один из первых, кто закончил Литинститут, кто понимал культуру, и поэтому мне было интересно наблюдать за его жизненным перипетиями, и он очень индивидуален, то есть вот он сохранил через дневники свою, как скажем, уникальность, и в тот период особенно, мне кажется, что это была очень интересная фигура. Как и вообще любому человеку, наверное, в этой жизни хочется сохранить себя, свою уникальность, быть самим собой. И Рами Гарипов как яркий представитель такого самобытного поэта нашей республики. Фильмда Рами Ғариповты төрлө йәштә Арыҫлан Ҡырымсурин, Ленар Бәйетов һәм Артур Ҡунаҡбаев уйнай. Төп ролде башҡортсаларҙың береһе өсөн был кино сәнғәтендәге тәүге роль булһа, икенселәргә сираттағы тәжрибә. Рами Ғариповтың бәләкәй саған уйнауы ауыр булдымы? Бик ауыр булманы, сөнки мин икенсе фильмдарда ролде уйнаным. Шуға күрә ул бик ауыр булманы. Һәм миңә әйтеләр, что ул батыр булды, шағир булды, һәм мин үҙемә әйттем, мин шағир, мин батыр, мин шағирҙе уйнарға тырышам. Һөйләп үт әле, съемкалар ниндәй райондарда булды, нисек улар үтте? Гомумән, Өфө эргәһендә төшөрдөк. Съемкалар бик оҙаҡ булманы, мин бер нисә көн генә төштөм. Мин саҡ ҡына эшенем, сөнки һыуыҡ булды һәм мин элекке замандарҙағы кейемдәрҙе кейеп ҡараным. Быҙыҡ булды инде һәм шул фильм минең өсөн ул ғорурлыҡ. Әйткәндәй, фильмда Башҡортостан Республикаһы башлығы, Мәҙәниәт министрлығы һәм Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы булышлығында Әмир Абдразаҡов исемендәге Башҡортостан киностудияһы һәм Йәнле таҫма кинокомпанияһы төшөргән. Ябыҡ премьераға шулай уҡ беҙҙең дуҫтарыбыҙ ҙа килгән ине. Фильм миңә ныҡ оҡшаны. Фильмды ҡарап мин күп нимә яңы үҙемә күрҙем уның тураһында. Рами Ғариповты беҙ белергә тейешбеҙ һәм онотмаҫҡа кәрәк уны. Әйтергә кәрәк, фильм башлыса ваҡиғалар түгел, ә шағирҙың эҙләнеүҙәре тураһында. Был картина ярҙамында уникаль шәхестең эске донъяһына сырға була. Һәм иң ҡыҙығы, ошо маҡсатта уның шәхси көндәлегендәге яҙмаларҙы ҡулланғандар сценарий авторҙары. Дуҫтар, «Шағир көндәлеге» фильмын һеҙ 20 октябрҙан ҙур экрандарда ҡарай алаһығыҙ. Шуға күрә мотлаҡ рәхим итегеҙ. Сөнки беҙ тарихыбыҙҙы, билдәле шәхестәребеҙҙе белергә, өйрәнергә тейешбеҙ. Әҙилә Ишемғужина, Әҙилә Һөнәрғолова, Тау-Тау хәбәр өсөн.